Tuchun he Joshua ngan pariat nak kha kan vun kal lai e. Pasarihnak kha zeidah si ti si si ahcun mah hlan te ah tuzarh kan Bible ca kha vun in nan hmai zong kha khah si lo nain hal lo hin kan um kho hrimhrim ve hna lo. Ka hon dir bak in hal hna hal hna ti kha a chuak ve. Mah cun nan thei maw? Thei. Okay, thank you. A hal cakan hal hna lo nan theih tiang kha ka lawm. Theih tiang kha sa ko seh law. Nan zah ve ah a ṭha ngai mi si salo mai mah Bible cang kha kan vun chim hna hnga maw? Chim kho mi nan um lai maw? Thang nawn pian. Zarhkhat chung bak sia Bible cacang pakhat te lawng bak a sa ko ma kha. A ṭha zei chung dah si kha? Ezekiel a Jeremiah Salomayo makate kha siaherhnak te he ti khin khi keimah zong kha khi zeipi ngai khe nifate i hmuhton khawh kha a fawi lo cun i len kai khawh zong kha kan i ton cio hna lo cah hin Pathian bia tete bantuk te kan thlahmi tete kha hnahnok khingrit ah cang hrimhrim lo ten na dinh caan te maw rian ṭuan kal pah tan te maw na zah lo sual le na rel lo sual a si si ahcun rian ka ngei ka lim lo na thinlung te khan rel khawh le upatnak te tiah khan nawl ngeihnak te he zong khan vun ka rel piak khawh le zah te khawh kha i zuam ko la kan zah lengmang hna a si si ahcun Pathian bia nih hin kan nunnak ah hin Pathian bia lawnglawng he thlengtu si Pathian bia lawnglawng he kan nunnak ah hin rian a ṭuan khotu si ko caah hin thachia lo tein rel khawh zong i zuam ko hna si law. Tu tiang he nifa te Bible carel mi kha minung pazeizat dak kan rel kho ti zong he ve ah keimah zong kha tuzing tuni ta hina cu thlah lo lawng kha ka ron thlah kho tu ka rel kho ve rih lo ma kha sakaw ke nan rel khawh lo caan tete zong ah kha ve ah nizan na rel khawh lo sual ah tuni na man deuh ahcun hei ti bantuk khan na tha a chia sual a si si ahcun na tho kho ti lai lo. Ni zarh khat te hna ni chia hmai zarh ah ka cover te lai ti kha cu a thli te ven hei ṭawn cu sawh bak ka cang, bia dawh an hei chim bak ka cang, bye bye bak ka cang lai. Cucaah cun ni khat na tlawih sual hmanh ah khan cover a har ngai cu tlap thum lengmang te hna kha cheu cu tlap khat te hna si ko ca khan he ti ten kan i zuam ve hna lai. OT kan ṭuan si lo maw, tangka suingun chawva hmuhnak ding pawcawmnak ah he tiah kan tha kan chuah, rian kan ṭuan ve bantuk hin kan thlarau ṭhannak ah heh tiah kan i zuam ve hna lai. OT zong kan ṭuan chih ve hna lai. Cu ahcun kan nun ha duhsa tein a ṭhang ve chinchin ko lai ti te kha nan sinah van chim ka duhmi cu si. Biahmai ṭhi bantukin kan nu kan nu um lo ahcun cun biahmai ṭhi a tam nawn pipi ka chim zong hin a poi lem lo. Kan nu um lo tu ah hin tampi ka chim cia ve la, um tikah hin ka chim ve ti lai lo. BT hmai zarh zarh no kha BT kai ding kan si caan kan nu zong rak zul kho lo a vaya kan va kai BT tik tu ah khan a von kan zul ṭhan te lai a si zong kha khon an hal ko ruan ha tiah ka ruah. Joshua ngan pariat von kal ko hna usih law. Caang khatnak te kha ka von rel la ka han zei si ti si ahcun cun Bawipa nih Joshua cu a chawnh i ṭih hlah, na lung zong dong hlah, ralkap vialte kha i lak hna law tho law Ai ah cun hong kal tuah. Zohhmanh, Ai khua siangpahrang cu a mi he a khua he a ram he na kut chungah kaan pek cang, tiah hika zawn ah hin kan von hmuh ṭhan. Hihi zawn he zeidah cang ti si si ahcun a tang caang dal sarih caang ruknak ah khan kan von rel a si si ahcun khi tikah Joshua nih a puan kha a thleh i a thleh hna i Bawipa kuang Bawipa kuang hmai ah cun zanlei tiang vawlei ah a bok, amah le Israel upa hna cu an bok, cun an an lu ah leidip an i phulh. Hihi zei ruang ah dah si ti si si ahcun tuanbia kan chim bantuk khan dal sarihnak ahcun zeidah kan hmu ti si si ahcun Akhan nih Pathian nawl a ngeih lonak thawngin Israel mi vialte sinah sualnak a tlung e anmah pumpak innchungkhar khar thi le lo tiang lawng hmanh si lo zeidah cang ti si ahcun ral tiang Pathian nih a kamhmi hna, Pathian nih a pekmi hna cio hmanh kha zei si ral kha an sung ṭhan e zam dihlak khan an dawi hna, Ai khua hmete a si natein an tei hna lo ti kha kan hmuh. Cu tikah cun hika zawn ah hin dal riat a von pehmi cu zeidah kan von hmuh ṭhan ti tikah cun Bawipa nih khan ka zawn ah khan zeidah si ti si ahcun Joshua kha a von chawnh ṭhan. Joshua nih a von auh ṭhan. Phundang ka chim si ahcun Joshua nih Pathian nih khan kha Joshua Pathian nih Israel miphun a biakamnak kha phundang ka chim si a tlinter ṭhan ka ti lai cu. Pathian in bia a kam tik hna hin zeitik hmanh ah hin caan zeimaw zat zat caan an sungh caan zong um tlam a tlin lo caan zong um natein zeitik hmanh ah Pathian nih a kal tak bal lo nak hna kha hika zawn zong a vun lang ṭhan. Sihmanhsehlaw zeidah biapi tuk ve ti si si ahcun zeidah kan hmuh? Joshua hika he dal riat tiang lawng kha van rel le zei ruang ah dah Pathian nih hin Joshua cu a von kawh ṭhannak, a von auh ṭhannak, a chawnh duh ṭhannak he zei ruang ah dah si ti si ahcun minung hrimhrim nih hin hika zawn han Joshua nih a tuahmi zeidah a si tiah a puan kha a thleh i Bawipa kuang hmai ah cun zanlei tiang vawlei ah a bok i Israel upa hna cu an bok i cun an au leidip an i phul timi cu Bawipa hmai an kawl tinak a si. An sual an i ngaihchih, an sunghnak kha punna cu Bawipa zei ruang dah hi ral hin na kan sunghter ti kha Pathian kha an kawl ṭhan tinak si. An kawl tikah hin a lam kha a dang cio men lai. Sihmanhsehlaw ka zawn han Joshua nih a kawl ning pungsan in cun kan lu cu kan i khuh lai lo natein vawlei ah cun kan bok lai lo nate hin zeidah biapi ti siat na thinlung hrimhrim hin kan sungh tik zatlak kan ton tik le ningcang loin kan um tikah hin Pathian kan kawl kan fuh panh bak hau. Cu hnu lawnglawng han Pathian nih hin a kan thawh ṭhan tawn ve. Hika zawn zong ah hin caang riatnak a hram thawk tak cun Bawipa nih Joshua cu a chawnh i ṭih hlah na lung zong dongh hlah ti. Kan Pathian zeitluk in a vel ngeihnak te kha hika zawn ah hin a lang. Hika zawn ah hin an chimmi cu ka zawn mirang caan ka von ṭial e. Zeidah si caang sarihnak chungah khin Joshua dal sarihnak chungah hin Israel mi pawl nih an von cawnmi khi an cawnmi lesson ka ti lai cu tio. Cu zeidah si ti si ahcun caang 29 caang kulnak zawn te kha hika zawn le caang 20 le caang hnin caang 20 le caang nganak zawn te pahnih te tampi lakah ka, ka von charmi um pakhatnak cu zeidah si ti si si ahcun confess your sin when God reveal them to you caang 29 caang kulnak te kha ka zawn he ka von re hmanh lai dal sarihnak caang 29 caang kulnak te kha Bible nakin si si ahcun von zoh ve hmanh law caang 29 Inn caang kulnak te kha zeidah kan hmuh ti si khi tikah Joshua nih Akhan sinah cun ka fapa Bawipa Israel Pathian sinah sunparnak pe law amah cu thangṭhat tuah na tuahmi kha ka chim tuah ka sinin thup hlah tiah a ti. Cun Akhan nih Joshua cu a leh i biangai tein Bawipa Israel Pathian cungah ka sual cang i mah hihi ka tuahmi cu a si ee tiah a ti. Hika zawn ah zei zeidah kan hmuh khawh ti si si ahcun sualnak confess Pathian nih hika zawn ah hin nitin te kan nunnak ah hin pakhat khat thil ṭhalo kan tuah tik le kan nunnak ah sualnak kan tuah tikah hin minu mipa pakhat khat sinin maw asilo thil pakhat khat sinin Pathian nih kan cungah na sual fawh tiah chimhringtu kan ngeih tikah khin lunglawm te cohlang na sual kha ṭha tein i phuang ti kha chim ka duhmi a pakhatnak ah. Calo si si ahcun kan caah hin ṭih a nung lele. A ruang cu khi chimhringtu te hna kan ngeih kha Pathian nih a kan kawhnak kha dak si ko cu. Pathian nih a khan a sual tho ṭhan tinak na khan si minu mipa kha kan sual kha kan hngalhter. Cucaah kan hnulei zong kan chim cangmi kha Pathian sinah sual i phuang hna usih tiah thla zong kan i campiak mi zeimawzat kha a si. Hika zawn ah hin Israel mi pawl hna zong nih hin zeidah hika zawn ah an tuanbia duh a nung ngaimi zeidah a si ti si ahcun a hlei in Akhan nih khan zeidah a si Joshua nih Akhan na sual zeidah na tuah ti tikhan zeiti Israel Bawipa sinah hin e ka sual ko e ti Akhan zong nih ṭha tein a sualnak kha Joshua sinah a chim hnu ah khan Bawipa nih an cungah rian a ṭuan ṭhan e hika zong an Pathian nih a kawh ṭhannak nak a si. Cucaah biapi taktak ve. Kan sunghnak chung le kan tlak cangnak maw thil pakhat khat kan can cangnak hnu hin Pathian nih a kan kawl ṭhannak ding ah hin thil pakhat a lam ah tampi kho men, a lam kha a tampi kho men. Sihmanhsehlaw Pathian aw kha kan thei kan ngeih si si ahcun ṭha tein ralṭha tein kan sual i phuan ngam hei ka zawn zong hin a biapi taktak ti kha caang 19 caang 20 nak ahcun kan hmuh khawhmi si. Cun caang 20 le caang hnihnak caang 20 le caang nganak le atu pakhatnak han kan von hmuh si ti si ahcun cu bantukin sungzatlaknak kan ton tikah cun a pahnihnak hin focus on God timi kha Pathian kha zoh ti kha si. Phundang sin thil a caan caan ah kan sungh tikah khin zeidah khi kanmah le kanmah khe mawhchiat fawi te cu cun kanmah le kanmah zong kan kan tlamtlin lonak ah cun a cang ah keimah ruangah ti bantuk kanmah rumro kha he tiah kanmah le kanmah kha sual i phawt e kanmah le kanmah kha kan santlaih lonak kan tlamtlin lonak i hmuh tu si loin zeitu dah an can ti si an zei si ka zawn kha pahnihnak kha kan von rian ha lo one two three one. When you fail, focus on God, deal with problem and move on. Deal with problem. Na piatana na problem a cangmi kha zei si ti si ahcun kha problem kha zeiti Pathian tu kha zoh ko ti kha si. Focus on God. Pathian kha zoh ko. Nangmah kha i zoh hlah ti kha si ko cu. Na tlamtlin lonak thil a cang cangmi na nunnak a tongmi kha nangmah na chambaunak lawng le silo mi pakhat khat chambaunak problem a ton tikah kha problem pi kha tuak minung sinak a cuanh tuk kha si lo khan zei si Bawipa nih hi problem chung hin zeidah Bawipa na tuah duhmi si ti kha Pathian kha kawl lengmang ti kha si. Pathian tu kha chawn ṭhan ti kha hi ka zawn zong ah hin caang khatnak zawn te ah hin Israel mi hna chungin an nun ca dal dal sarihnak chung an cawnmi thil pahnih te he kannih zong nih cawn khi vun ruah ṭhan a herh ngai ve rua ti kha hi ka zawn ah hin vun chim ka duhmi cu si. E a tang kha kan vun zoh si si ahcun zeidah si ti si ahcun nin cu mirang ca lawng ten kan ṭhuat mirang mirang ca lawng ten kan vun ṭial le ve ah A pakhatnak ahcun zeidah a si ti si ahcun ka zawn ah khin sualnak pakhat khat achieve true success kan timi khi hlawhtlinnak tlamtlinnak te hna kan timi kha zeidah a si ti si ahcun sual tliktak he problem bantuk pakhat khat a cangmi tliktak kha a si bal lo ti si. Mah problem chung kha na fight lai ti si. Tahchunhnak ah nu le va kan i sik a si si ahcun na zam kha piatana kha zeidah kan piak kan innchungkhar kha ra piatana a tlun sual a si tikah ah mah hi piatana ha zeitindah kan tuah lai tiah nu le va kha negotiate khi bia ruahnak kan ngei lo a si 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 ahcun zei pakhat khat nih kan i zamtak sual a si si ahcun mah piatana kha aa rem kho maw? Aa rem kho ti lo. Mah kha bantuk khan si ve. Akhan zong nih a sualnak le Israel mi pawl nih an sungzatlaknak vialte kha tiah zamtak lo in si lo mei u. Pathian sin tu ah khan Pathian kha an kawl ṭhan tikah zei si Pathian nih a chawnh ṭhannak hna kha si cu. Pathian nih cu an sualnak chung cun a chawnh ṭhannak le a au ṭhannak hna kha si. Hika zawn zong ah hin a cung application hlan te ka van ṭialmi ka van zoh hmanh u law voi Genesis chung zong ah kan hmuhmi ka van pial tak hmanh la ka thinlung te ummi Sarai kha Salomeo Sarah he te in chungkhar khar ah sikcaknak piatana a chon tikah a kal tikah cun zei si ramcar a phan ramcar chungah cun vancungmi nih an chawnh tikah zeitin dah an ti Sarah inn ah va kir ti kha si cu. Sarai kha Sarai si lo maw Sarai Cungthang nu nih hon ka bawmh ka ka lawm ka mit tha pa ko ka van hmu kan hnu le zeidak ka chim sual mi um hoi rua ka ti ko ka chim sual mi te ko um pa lengmang a ve a ruah zia ka Pathian nih vancung mi hna nih an timi zei si an ton tikah cun zei si na inn ah va kir ṭhan na bawinu sin ti si cu na piatana kha na nan problem kha zam tak hlah ti kha si ko cu. Voi tampi cu keimah zong ka si ve. Von i sik caah khin zeidah kan hman? Ah, sinak a si ko seh ti bantuk zaamtak kan hmang. Kan piahtana khe khi zeitindah tiah Bawipa sin tu eh chawn Bawipa hi kan piahtana kan harnak chung le kan tonmi chungin Bawipa zeidah dah kan hmuhsak, zeidah na kan cawnpiak tinak nak khin zei si kha Pathian aw le au le zeidah hi chungin kan cawn hnga ti kha si loin zei kan tli lengmang, kan zaamtak lengmang. Cucaah cun Bawipa nih kha a kan tontermi kha khan cawnnak kan ngei kho ti lo. Kha kan tonmi chung khan zeihmanh kan i lak kho ti lo. Cucaah kan sung tuk lengmang ti kha hi ka zawn ah von chim ka duhmi cu si. Ka zawn ah hin von ka live application ka ti te ka zawn ah khin zei a si ti si ahcun cu bantuk sungzatlaknak kan ton tikah ti si ahcun zeidah ti si ahcun A pahnihnak ah cun an von timi cu you evaluate yourself ti kha si. Nangmah te khan cu na tonmi chung khan khi aa khan bantuk kha si ko cu. Aa khan le a cung ah dal sarihnak chung te kha hika zawn ah hin a vong um ngaingai mi kha si. A caan tampi cu zeidah pakhatnak a hau ve ti si ahcun thil pakhat khat a von can tikah keimah sual hoi a si maw timi khi self evaluate kha na ngei lengmang lai ti kha si. Culo ahcun mahka piahtana nan tonmi sunghzatlaknak nan nunnak ah Bawipa nih aan khi aan tinhpiakmi hna kha phanh lo na fawi te ti kha hika zawn zong ah hin kan von hmuh khawh seh. Johan dal 15 caang nganak ah cun zei si ti si si ahcun Jesuh Khrih amah Pathian lo hin cun zeizong zeihmanh kha tlamtlinnak a um lo ti kha Johan dal 15 caang nganak ahcun kan hmuh. E a cung zawn te kha van kir tak ṭhan ka duhmi zeidah a si ti si si ahcun hika zawn zong ah hin dal sarihnak chungah kan hmuhmi cu zei ruangah dah Pathian nih hin hi Israel miphun le Joshua a auh ṭhannak hna le an ral a sunghmi thungin a chanchuah ṭhannak hna a ruang pakhat bik zeidah a si ti si si ahcun Akhan timi pa nih Joshua sinah a sualnak te hra ṭha te a chimmi keimah sual a si ko timi te nih khan Bawipa auhnak an ton ṭhannak a si ee tiah Bible hrihfiah a um. Tahchunhnak ah vei bantuk a si. Noah e Jonah Salomayo tilawng chung ummi vialte rili chungah harsatnak an ton tikah mi zeidah sual a phuang? Jonah nih hi vialte he keimah ruangah a si ee tiah sual aa phuan ṭhan ee Bawipa nih a chanchuah ṭhannak hna bantuk khan a si. Cucaah Khrihfabu innchungkhar kha kanmah pumpak hrimhrim he Pathian nih a kan chanchuah ṭhannak ding le a kan tharchuah ṭhannak maw a kan ko ṭhannak ding le a kan auh ṭhannak ding ah hin na sual ka sual na ka thup bak lo tein Bawipa sinah kan chimphuan ka biapi tuk ka timi kha si. Hika zawn zong ah hin Bawipa nih Joshua a auh ṭhannak he zei thil tampi lakah hin Akhan Bawipa nawl a ngaih lonak thil a rak firnak zawn te ralṭha tein a chim ngamnak nih khan Bawipa nih a chinchuahnak ṭhannak kha kan von hmuh ti khai ka zawn ah lang caang hnihnak te kha ka von rel hmanh lai. Cun Ai khua le a sahrang cungah Jericho khua le a siangpahrang cung i na tuah bantuk khan na tuah lai. A hranchaw le a saṭil hna cu nangmah ca i hranchaw ah nan i lak hna lai. Khua cu a hnulei in lamhruang va at u tiah a ti hna. Ka zawn tein zeidah caang hnihnak kan hmuh ti si ahcun a hranchaw le saṭil hna cu nangmah ca i hranchaw ah nan i lak dih hna lai ti. Jericho khua an tuk lio si ah khan cun Bawipa caah nan chiah lai ti si. Sihmanhsehlaw a khua hnihnak ahcun zei si nan i lak dih lai ee tiah Bawipa nih a ti hna. He zong ha ke cawnpiak duhmi a kan ngei cu. Kan hnulei zong ah tlawmpal te ca ka chim cang rua tiah ka ruah. Zei ruang ah dah Jericho khua an tuk lio han Bawipa nih an hranchaw i lak u tiah a ti hna lo ti cun Jericho khua kha an tuk hmasa bikmi khua a pakhatnak si. Cu nih a sawh duhmi cu tu ah thlai thar te hna kan timi sullam kha ngei cu. Khi live nan thlah ma thlah live nan thlah ma tu ha? En live nan thlah ti. Amin amah hal lo pi van chim a tha lo nan va chim ko ning law porhlawtnak ah si loin mangcung mangcung kan ar mangcung nih khan a ar nizan ti ni ah khan siapa zong si men ko lai tiah ka ruah. Vukpi khan khua ka tlawn lio khan tangka kha zanga lut cu lei ma ka bat hnga zeitikin dah khua ka zei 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 dah si hnga khoika khua mi sin zei dah si hnga ti khin khua ka van ruat em cun a rak ca te ṭial mi cu thla nan ka khi Pathian nih lam a kan hruai e ar kan zuat nakin a voi khatnak bik tlaih te si cah hin nan sinah kan pastor te nan si cah hin laksawng te kan in rak kuat mi hna si thla rak kan campiak le te khin a ka kuat em ka thinlung bak he khua ka ruat ngai ka ton bal tuk mi a si lo ma kha kha e a khi ka lawmh ngai a lawmh zong Pathian tu nih theihpiak seh le zeidah ma porhlawtnak khe ka chim si loin nan nunnak cio zong ah khin khe bantuk khan nan tuah bal ma tuah bal lo dak he ka zawn zong han Bawipa nih ka zawn a kan cawnpiak rua ti ka ruah mi cu Bawipa nih Israel mi pawl he khua an tuk mi paoh suingun chawva an solo an mah ei awk le din awk vialte a pek dih ko hna natein Jericho a khua a voi khatnak te a pakhatnak an tukmi te keimah ca a si lai a timi te khe Bawipa nih kan rianṭuan mi chung te hna kum khat chungah thla khat chung maw thla thar maw asiloah thla khat chung an kan rianṭuan bik mi tuk theipar tete bantuk thlai thar kan timi tete hmuhsak cawnpiak duhmi pe rak si ko ti khe ka thinlung te khin um. Cucaah cun ah mah he the ve ah keimah zong khe ka vun chekmi cu pastor nan rak ka lak ah hin ka la kha hmasa bik khe ka rak pe ve hlei lo cu ka rak pem lo te ve ko seh pem lo mi nan tampi ve ko lai keimah zong ka tlinh ve hlei lo va sa kho seh la si si ko cun Bawipa nih damnak ṭhawnnak kan pek e tiah rian kan ṭuan mi hna kum khat chungah a thla khat lah kha hrawng hoi na kan pe u la tiu tam ngai hnga kan nih kan Khrihfabu an chim a hmaan le hmaan lo ka thei lo sia thawng kha khatalei Khrihfabu kha ve ah mah kha kha a thla khat kum khat chungah thla khat an lak kha khe a zarh khat ti sarua zarh khat chung te khe an ka pek dia tiah a rak chim e ti ma ca a chim a khi a hlei a hluat bantuk ka va chim sual si le porhlawtnak si lo khin khi thazaang kan i laknak cio a si a ṭha ko rua te khin ka van ruat e mah zong he khi cu cawn awk a tlak ngai rua te khin ka ruat e na tuah bal ma tuah bal lo dak khi zumh ngamnak si fei te na ka va tuh ve chun ula ti kha ka duh ko cu. Van challenge kan duh hna cu dawtnak te tiang kan Khrihfabu he cawnpiaktu kan sawm hna khin kut a samh mi nan um bal ma um bal lo dak. Mi zei maw cu keimah hmanh dok aw khi soyafa cawn cawnpiak crusade camping ka sa rih lo cu he soyafa ka va chim music ka chim hna hmanh ah he khua ka ruat e khi thawngtha ka chim dih bak ka vong tum bak dih hin khi an kut tete khin kut an ka tlaih pah khin laksawng a ka pemi khan tam ngai cu. Mah te kan kan Khrihfabu kan zoh hna hin kan nih cu kan peu le zarh chiar te cu ka si khawh lai lo tak ka chim duhmi cu khualtlung tete kan ngeih bantuk Pathian mi a lut a chuak tete hoi nak he hnem bak hlah u. Kanmah nan kan pek thengtheng ka hau kha bantuk tete zong ah khin aw ka rian ṭuan mi te maw asiloah na thinlung te 50 60 100 bantuk fangkul te zong kha khi na thinlung tein Bawipa khi sifei bantuk te kha tu law na caah hin khi thluachuah a ong innka a ong tu sa ko lai ti khe khua ka ruat. A ruang cu Bawipa nih hin khi amah nih kan suingun kan chawva Pathian nih a duh ti cu salo na te hin kanmah thluachuah hmuhnak ding ve ah khin khi lam a kan sial piak ka si cu. Hika zawn zong ah hin cucah cun Israel mi pawl hna zong cu a hnu khua vialte teinak an va hmuh ṭhan lengmang nak ding ca hin khi khua awng an va pemnak ding le ral an va teinak ṭhan lengmang ding zong hin a khua khuakhatnak Jericho khua an tuk e hranchaw keimah ta kan nan ka pek lai a timi zong nangmah le keimah a kan cawnpiak duhmi a si. Cucaah cun nihin ni ah Khrihfabu hna rian na ṭuannak chungin a voi khat hmanh na pek bal lo si ce tuni tal hin fiang hna usih silo mei tha a hlan ah cun kan pemh lo cun pemh lo sa ko cu nihin cu kan chimh cang hna kan theih cang Bible nih a kan cawnpiak mi sarua tiah ka zumh ve caah hin kan chimh hna e na thinlung ten cu bantuk hoi na cu thlaici tuh khawh i zuam ve law kan caan a ṭha ngai ti kha hika zawn ah hin a caang hnihnak zawn te ka von chim khawh mi cu si cun a hlei in pek leilei kha si loin kan nih zei si a caan ahcun kan i thuh leilei si lo mei pek loin kan um leilei tikah kan ca a kha cu cucaah cun dawk ah khan zong kha amah caah thuh ca zei si a chungkhar khar vialte le Israel miphun tiang caan zeitluk in dah an caah harnak a ton. Cucaah cun Bawipa nih ka caah a thiang a timi hranchaw te hna pek ding vialte hna zeitluk in dah pek a herh ti kha caang hnihnak zawn tiah ka van hmuhmi cu si. A hlei bik in tuchun caan ah chim ka duhmi zeidah si ti si ahcun hika zawn Israel miphun nih caang dal sarihnak chung an van cawnmi chung hin von i cawn ve hna usih ti kha sawm kan duhmi hna cu palhnak hika zawn ah ka ṭialmi kha zeidah si ti si ahcun Israel mi pawl Jericho chua chung an rak palhnak pakhat cu zeidah a si ti si si ahcun Bawipa an rak sawm ti lo ruang caah khan si. Cun Bawipa nawl an rak ngaih ti lonak si lo mei an palhnak Ais khua a voikhatnak an van tuk an sunghnak a ruang kha sihmanhsehlaw a voi hnihnak ah hin cun ka zawn ah chim ka duhmi cu zeitik hmanh ah hin a si khawh si cun palhnak na tuah tikah hin tuah ṭhan lengmang ti hlah ti kha sawm kaan duhmi cu si. Aho minung hmanh ah perfect dihmi kan um lo. Sualnak he biachim sual zong kan um cio. Kan tuah sualmi zong a um cio ko. A caan caan ahcun Salomeo a pakhatnak te kha zeitindah ka ṭial? We all make mistake ti ka si. Minung pupak kan zapi te hin ahohmanh a sualnak ka tuah bal lo, ka tuah khi ahohmanh kan um lai lo. Sihmanhsehlaw kan zapi te hin cu bantuk sualnak ka tuahmi lawng te cu kan si ko. Sihmanhsehlaw khi ka zawn a tang ka van si. But if you do, they say, make a mistake, be sure to make it only one ti ka si. Voi khat na tuah kha na lungfimnak aan theihtertu seh ti, ti kha ka van chim duhmi cu si. Tahchunhnak ah minu zong kha zei si Jesuh Khrih nih zeitindah a ti? Hohmanh nih sual in phaw lo ee, keimah zong nih kaan phaw ve lo. Cucaah cun zeiti tuah belte kha sualnak belte kha va tuah ti hlah ti si cu. Cucaah cun hika zawn zong ah hin a voikhatnak ai khuan tuk ah an dawi hna bantuk khan a voi hnihnak Bawipa nih a chanchuan ah an tuk ṭhan tikah khan Bawipa nih nan palhnak chung palh ṭhan ti lengmang hlah u ti kha a chim cawnpiak duhnak hna cu si. Nangmah le keimah zong kha cu kan si ve awk si. Kannih cu kan chim zong ah hnu an kan zei ngol lo in zei si a kan lem a kan suai. Ma kan piatana kan i dan tuknak cu som he dok Bible bak ti a caan caan ah tun tio khi opposite bak hin kan nung ka khuaruah har ma. Bible nih hin sualnak nan tuah tikah hin minung ha hopo ah sual cio dih kan si ko. A tlingmi kan um lo, perfect kan um lo. Sihmanhsehlaw cu voikhat kan sualmi, kan tuah cangmi kir ṭhan lengmang, tuah ṭhan lengmang, tuah ṭhan lengmang kha kan duh piak lo. Cucu hika zawn zong ah hin Pathian nih Joshua sin zong ah a timi ralrinnak a pekmi cu a voikhatnak he an in dawi hna, zam dihlak an in tuah hna, a sihmanhsehlaw na ralkap kha au ṭhan hna law do ṭhan u sihmanhsehlaw a hlan bantuk hin sual ṭhan lengmang ti hlah u ti kha a chim cawnpiakmi hna cu si. Cucaah cun na nunnak kan nunnak ah sungzatlaknak bantuk pakhatkhat khi sualnak kan tuah tikah hin Bawipa nih a kan kawh venak cu hmailei ah hin kan nun ṭhan caan ṭha kan van ngeih rihmi he tuah ṭhan ti hlah u ti chance a kan peknak ka si cu. Va tuah ṭhan lengmang ko u ti a kan pekmi he tikhin aa lo a caan caan ahcun keimah zong a caan ahcun khi Pathian nih a kan Duhpiakmi le Pathian nih a kan cawnpiakmi aa lettalom hin kan nung tawn. Me keimah ka nunnak zong tampi ka ruat ve. Cucaah cun hika zawn zong ah hin Bawipa nih Joshua sinah khi kaan umpi lai ṭih hlah na lung zong dong hlah a ti bantuk tein Bawipa nih kan sining kan dirhmun cio tein kan palhnak chung thil sual kan tuahnak chung silo Pathian hmaiah sual kan tuahnak vial kan sualnak chung hin Bawipa nih a kan a kan kawh ṭhan ko a kan domhtlaih ṭhan ko. Sihmanhsehlaw a kan cah ve mi cu zeidah a si ti si ahcun cu bantuk sualnak he va tuah ṭhan lengmang ti hlah ti si ko cu. Akhan nih ningcang loin Pathian chaw Pathian nawl a ngaih lo bantuk lengmang khan va tuah ṭhan lengmang ti hlah u ti kha hika zawn zong ah hin caang hnihnak zawn ah khan a vun kan cawnpiak duhmi cu si. Cucaah cun hika zawn zong ah hin a pathumnak kha zei si learn from na na pa cu na palhnak chung na na sualnak chung mistake na tuahnak chung khan zei si ti sian let's God use Pathian tu kha kha khuaruah chung khan khi zei ka ti la lesson mah kha na palhnak chung khan Pathian sin tu ah chan law cu na palhnak kha na nun cawnpiaknak tu ah khan hmang ti ka si. Cucu nangmah ṭhawnnak ka si lo khan Pathian tu kha chan le ti ka si ko cu. Pathian tu kha Pathian sin tu khan chan law Bawipa nih hin cu na palhnak chung cun zeidek na nunnak ah hin cawnpiak duhmi a ngei ko lai ti kha hika zawn han Bible hrihfiah kan hmuhmi cu si. A kan cawnpiakmi cu si. Voi tampi cu minung tampi he kan palhnak chung hin zeitik hmanh ah cawnpiak khi kan nun khe khi zei ka ti lai lesson kan la lo. Kan i theihter ti lo. Salome pakhat kan palhnak chung khin zeidah kan cawnpiak timi khe kan ruat ṭhan lengmang ti lo. Cucaah cu kan palh ṭhan lengmang nak ka si. Kan sual ṭhan lengmang nak. Na Bible chungah hin na tu bantukin na zun lai ti si cu. Cucaah cun biachia te hna kan chim, holh chia te hna kan chim sual bantuk, kan pakhat khat thil ṭhalo te hna kan tuah ṭhan bantuk ah hin hmailei ah khit kha bantuk va tuah ṭhan lengmang kha Bawipa nih a kan duhpiak mi si lo. Cu kan tuahnak chung cun kan nun sersiam ding le kan nun tu kha a kan ser lesson tu ah khan cawn ding kha a si ti kha hika zawn zong ah hin a kan cawnpiak duhmi cu si. Cucu dairiatnak chung kan von zoh tuk tik zong hin Ai khua an von tuk ṭhannak chungah Bawipa nih Israel mi hna a cawnpiaknak hna zong kha si ti kha hika zawn ah hin von chim ka duhmi cu si. Cun kan palhnak he cu bantuk sualnak sungzatlaknak chung hin Bawipa nih hriamnam bantuk ah khin a hman ṭhan lengmang ti si ko cu. Ka zawn zong ah khin Pathian nih Akhan a sualnak kha a hman ṭhan ti kha khika zawn ah khin vun chim ka duhmi cu si. Pathian hlawhtlinnak kan timi hna he khi research zong kha va zoh ve hmanh u law Bible tuanbia chung zong ah khin hlawh a tlingmi tlam a tlingmi hna kha zeitik hmanh ah direct khin vuk tiah mi tlamtling an si bal lo ti si. Sunghnak maw, zatlaknak maw, an nunnak ah pakhat khat khi an tong ta zungzal ti kha si. Ki hnu khin mi zeimaw cu mah ka chung khan nun i sersiam loin a rawk a relmi zong kha an tampi ve ti si. Sihmanhsehlaw mi zeimaw cu an palhnak chung le thil sual an tuahnak chung le an sualnak chung hin aa rem ṭhanmi le Bawipa nih zeidah hi chung hin a ka cawnpiak tiah Bawipa li a kirmi hna cu khuaruahhar in Bawipa nih a cawn a cawisan ṭhan hna ee ti kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cucu hika zawn zong an si ve. Ai khua voikhatnak an tuknak khan cun an tli an zam. Ai khua mi tlawmte nih khan Israel mi kha zei se an dawi len ko hna. Sihmanhsehlaw kha an sunghnak le an tlik an zamnak le Akhan nih thil sual a tuahnak chungin Akhan nih chungkhar khar vialte thah dih le nawn dih an sinak ti vialte kha vialte sualnak chung khan zei se Bawipa zeidah na kan cawnpiak ti dakaw Joshua nih zei se vawlei ah a bok e Bawipa Pathian auh ṭhan tikah cun Bawipa nih zeiti Bawipa nih a chawnh ṭhan ee na ral hna kha au ṭhan hna law ai khua kha tu ṭhan law na kut cungah kaan chanh ee ti cu Israel mi pawl nih an i rak palh taktak mi cu tuan deuh zong ka chim cang kha thlacam lo te hnan dakaw ral an rak tuk ve cu. Hika zawn ah hin a voikhatnak ah Israel mi pawl kha an i tlak sual. A voihnihnak ah cun Ai khua pawl kha an sung ṭhan ve. An life kha van zoh hna hmanh u law zeitindah aa lingtalet bantuk an um ve. A pakhatnak ah cun naite zarh zong ka chim kha an sunghnak a ruang pakhat cu zeidah a si ti si ahcun over confident a self confident ti an i zum tuk caah Jericho khua bantuk khan kan tei ṭhan lai tiah an i zum tuk ee Ai khua an tuk ee an tei ti lo an tli. Atu a voi hnihnak an zei si ve? Israel mi pawl nih an tuk ṭhan i Ai khua pawl kha a voi khatnak an rat bantuk Israel pawl kha kan dawi ve ṭhan hna lai tiah zei si an i zum tuk ve, an i seihchia tuk ve. Ahodah tei? Israel miphun nih an tei ve ṭhan hna. A ruang cu Israel miphun nih cun Jericho khua an rak tuk bantuk te khan Bawipa sinah an hal ṭhan. Zeitindah kan tuk lai? Zeitindah Bawipa na kan duhpiakmi si? Hi thil sunghzatlaknak le kan ral kan tei lomi hna chungin zeidah na kan cawnpiakmi si ti kha an nun kha Bawipa sinah an an thinlung kha Bawipa sinah an bungh ṭhan i an sualnak vialte kha Pathian sinah an vun chim ṭhan tikah cun Bawipa nih a chanchuah ṭhan hna i Ai khua kha an lak ṭhan ti zong kha hika zawn ah hin kan hmuhmi cu si. Cucaah cun tuchun caan ah hin hmaizarh ah a tang te kha kan von peh ṭhan te lai i tuchun caan ah a pakhatnak ah a tlangpi bantukin hi chung dal riatnak chung ah von cawng hna usih ti chim ka duhmi cu na nunnak ka nunnak ah hin ni na nunnak tiang hin na sual ka sualnak sunghzatlaknak maw pakhat khat kan tonmi vialte ahohmanh a um lo kho kan um lo. Hi chung hin na nunnak ah lesson na cawnmi um bal maw ti kha van i ruat hmanh. Cawn loin ah na kan sunghzatlaknak le thil sual kan tuahmi chungin zeihmanh Pathian zeidah na kan cawnpiak duhmi si ti Bawipa sin ah ka kar kan Bawipa le kar kan hlan lo si ahcun zeitik hmanh ah kan ṭhangcho lai lo. Bawipa nih a kan tinhpiakmi zong zeitik hmanh ah kan phan bal lai lo. Kan chim sualmi zong um ko lai, kan tuah sualmi zong um ko lai. Sihmanhsehlaw kaa chung khan tuah ṭhan lengmang ti lo le kir ṭhan lengmang ti lo han hika le Joshua le a ralkap hna bantuk khan Bawipa sinah ṭha tein chimphuan khawh le Bawipa sinah kan sualnak kha phuang in Bawipa sinah ralṭha tein phan in kan sualnak chung kan tlamtlin lonak chung thil sual kan tuahmi chung hin kan nun cawnpiaktu kan hmah si ahcun hika zawn ah Israel mi pawl hna Ai khua an teinak bantuk hin nangmah le keimah zong hi kan teinak victory kan nunnak ah hlawhtlinnak le tlamtlinnak kan va hmuhnak zong he hlawhtling cia tlamtling cia pi hin Bawipa nih a kan chia lo ti kha kan fian a hau. Dirhmun sang cia le a sa kho cia hin Bawipa nih zeitik hmanh ah na nun ha kan chia bal lai lo. Hmailei ah tinhpiakmi a kan ngeih thil ṭha kan chiahpiakmi he cu kan phanh hlan chungah hin a caan ahcun Salomo horkuang kan ṭum caan zong um lai, cho kan kai caan zong um lai, lamphei kan kal caan zong um lai, a caan ah a phun zakip he kan ton caan a um ko lai. Sihmanhsehlaw cu bantuk kan ton caan mi kan zei bantuk thil kan ton poah ah hin Bawipa nih a kan kaltak lo. Bawipa zeidah na ka cawnpiak mi si? Hi ka tonmi chung hin Bawipa zeidah na ka chim duhmi si ti kha na kawl na au e Joshua bantukin na khuk na bil Bawipa sin a kan chim ve ahcun Bawipa nih hin kan tonmi chung hin sunparnak le khuaruahhar ah a kan chiah a kan cawisannak hlawhtlinnak kha a sa zungzal. Teming lo pi hin zeitik hmanh ah sunparnak hmuh khawh a si lo. Jesuh Khrih nun hrimhrim ah a si lo maw? Pathian nih vawlei cung rian nangmah le keimah misual a lian ngan tukmi khamhnak rianpi a rat zong ah an pei. Direct in si lo maw? Fawi tuk in Jesuh Khrih zong nih a tuah ve ṭung lo zei si. Hling le so he si lo maw? Thi le hna he vailam cungah cross in pei cilchak a phunphun harsatnak tuar in pei cu dih hnu lawng ah cun pei Jesuh Khrih zong nih Pa Pathian nih a fialmi tlam a tlinh khawh he. Cucaah cun na nunnak ka nunnak zong ah hin innchungkhar khar fale hna zong kanmah pumpak cio zong kan i tinhmi hlawhtlinnak kan hmuh khawh hnga ding Pathian nih a kan tinhpiakmi Kanaan ram chungah kan phak khawhnak ding le teinak kan hmuh khawhnak hnga ding caah hin a liam cia caan kan nunnak kan tuah sualmi sunghzatlaknak vialte kan chambaunak zei bantuk hmanh va sa ko seh law cu vialte hna kha chungkhan lesson tu ah khan cawng hna usih law Bawipa zeidah hi chung hin na kan cawnpiak tiah Israel mi pawl le Joshua nih Bawipa sin ah an au bantuk hin Bawipa an kawl bantuk le Bawipa an fuh bantuk hin Bawipa fuk ve hna usih law kan harnak kan satnak kan sunghzatlaknak le kan tonmi vialte chung hin Bawipa nih thlua kan cu a kan kawh Bawipa nih a kut cak in a kan ṭhawn si ahcun kan ruah kan i phak lo tiang kan ruah khawh leng tiang hmanh hin Bawipa nih hin khuaruahhar in kan nun a kan cawisan lai, a kan sersiam lai, a kan tinhpiakmi saduhthah a kan ngeihpiakmi kan nunnak ah hin hlawhtlinnak a kan phakpitu a si ko lai ti kha tuchun caan ah hin nan sinah hi dal riatnak chung te hin an teinak hna chung te hin nan sinah hrawmh kaan duhmi hna cu seh. Kan Pathian nih a ṭha bik in thlua kan chuahpiak ko seh. Lawmhnak tampi ka ngei.